Nitiona ni bwega nontu bwa kwona kanya kangi kwatanira nao ni ki ndeto cia Weru thaa 3 na iria twikirite urito ki ndeto cietu woro bweru ari. Zengei gukinya rwaria mbunge kweberia ngavana Kawira akimuringanithia na maitia yeli amarito. PMK na ZNK kuuga batimakwa ni ikaro bia mwingi na ikaro bia mwingi bikabwithika kwambiria ntuku ya Jumatatu. Na twakumia rugendo rwa kweberia ngavana gitine kuuma igita ria mbere na buria rwaria rwa kaita ka nindi rwi mwanya na iu ingi cia mbere. O mawakili Meru kuuga bagaikia iromba ria kweberua CCM Dickson Munene na ibonanitie batianiri Kawira kuthuura attorney kuuma Nairobi. Munetwa mathithia wa ruberwe ni Purity Richard na ngetwa Phineas Imana. Tithia tukiatanaira mwanka muthia no kethirwa kiula nyuma ndeto cietu nindi kwina kalono. Ndeto cia Weru thaa 3 ikambiria thaa icio ciongwa. Munini wa mutongeria wa bara baingi ndene ya mbunge ya Meru uria kinya ni MCA wa kolotwa na kiama kia UDA Zipporah Kinyaka na ZNK inakinyithitie rwaria mbunge rwa kweberia ngavana Kawira gitine kwa ita ria thatu. Rwaria ruu nindi rwina mantu yeli amarito yaria bakuringanithia nayo ngavana Kawira, yaria ni utumiri bubui bwa obichi yake na kinya utumiri bubui bwa mbecha cia mwingi. Akiaria, ZNK inatariritie maukuyu ya mwanya mwanya ya kurikithia mantu yaya kuringanithia Kawira nontu bwa Muthuri Muriuki na utwambiria cio. Muthenya wa narua, ntuku ya Jumatano, mweri wa 7, ntariki 17, mwaka jwa 2024, ikarikana mbunge ya Meru niaretere rwaria rwa kwinga ngavana wa Meru riria ja thatu. MCA nandi bakinyite ndene mbunge iji nikenda kurikithia untu bubu. Spika wa mbunge ya Meru no Ayubu Bundi ethwa akigwata mbaru MCA wa korotwa no Zipporah Kinya kana ZNK. Today we have one notice of motion to be issued and laid on the table of Honourable Assembly by Honourable Zipporah Kinya, the Deputy Leader of Majority Party. Honourable. Uria nandi ugetithia na mbere rwaria rwa kwinga ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. The governor of Meru.